Hola, soy Enrique Cerdá de clubdetusalud.com. En este vídeo te voy a revelar 5 remedios que te ayudarán a prevenir esos tan molestos ruidos. 5 remedios para prevenir los ronquidos de una forma sencilla, natural y muy efectiva. Hay muchos remedios para prevenir y minimizar los ronquidos. Algunos de estos remedios llegan incluso a eliminar los ronquidos en las personas que los ponen en práctica. Más que 5 remedios, podríamos decir, o podríamos llamar, 5 trucos o 5 consejos para prevenir los ronquidos. Como en otras ocasiones, cada persona es diferente y por esa razón, los remedios que para algunas personas son eficaces y eliminan los ronquidos, a otras no les causan el mismo efecto. ¿Será por eso que hay tantos remedios para los ronquidos? Y ahora, para que esta imagen no se repita, ahí van los 5 trucos o remedios para prevenir los ronquidos. Primero, mantén una regularidad para dormir. Un régimen regular de sueño que puedas mantener diariamente ayudará a enseñar a tu cuerpo a seguir patrones de sueño regulares, que te aportará una buena noche de sueño reparador. Segundo, evita los alimentos grasos. No abuses de la llamada comida rápida o comida basura, ni de aquellas con muchos azúcares y grasas saturadas. Pero sobre todo, intenta no consumirlas unas 2 horas antes de irte a dormir. Tercero, evita los atracones antes de dormir. Ya lo dice el refrán, la comida se reposa y la cena se pasea. Al darnos un atracón antes de dormir, nuestro estómago se agranda y podría restringirte de este modo tu respiración y las vías respiratorias. Por eso evita los atracones antes de irte a la cama. 4. Tomarse una bebida caliente y con miel. Una bebida caliente antes de irse a dormir ayuda a muchas personas a reducir su tendencia a roncar, más aún cuando se le añade miel a la bebida, pues todos conocemos los efectos de la miel. Estos efectos están explicados en el vídeo ¿Qué hacer para no roncar?, que puedes encontrar en este mismo canal de YouTube. 5. Evitar en lo posible los antihistamínicos. Estos medicamentos, los antihistamínicos, tienen muchos beneficios médicos, bajo la supervisión siempre de un profesional, pero uno de sus efectos es que te relajes, y eso incluye también que se relajen tus músculos de la garganta, lo que te hará más propenso a roncar. Entonces, ¿te gustó la información que acabo de compartir contigo? Por eso, te voy a pedir 3 cosas. La primera, no te avergüences por roncar y comparte este vídeo. Compartir este vídeo es muy sencillo. Lo segundo que te pido, suscríbete gratis a mi canal de YouTube. En la parte superior de este vídeo y bajo el título del mismo, Remedios para no roncar, haz clic en suscribirse. Lo tercero que te pido, haz clic en me gusta y coloca un comentario. Coloca un comentario o una pregunta relacionada con este vídeo. La responderé lo antes posible. Y ahora te doy 1000 gracias por tu tiempo, 1000 gracias por haber visionado este vídeo y espero que todos estos consejos, trucos o remedios te sean de utilidad. Por tu éxito para dormir sin roncar, se despide tu amigo Enrique Cerdá, de clubdetusalud.com. ¿Aún sigues aquí? Venga, vamos, no te olvides de compartir este vídeo.
y visita clubdetusalud.com para obtener más información sobre cómo dormir sin roncar. Hasta pronto.